Selfidest on nii kõrini. Miks neid nii palju tehakse? Kuidas saab nii edev olla? Seda laadi kommentaare kuuleb sageli. Aga mina küsiks hoopis, miks me selfidesse nii kirglikult suhtume? Enese pildistamises ei ole iseenesest midagi revolutsioonilist. Asjalikemate teadlaste meelest on see üks enese leidmise, enese väljendamise ja suhtluse viis, mis liidab endas jooni harrastusfotograafiast, päeviku pidamisest, kirjade kirjutamisest ja peeglisse vaatamisest. Samas oleme me kõik kuulnud väiteid, et selfid on nartsissismi tundemärk või näiteks, et selfide tegemine on põhimõtteliselt ebamehelik. Kumbki neist ei ole tõsi, aga pideva taaskordamise kaudu on endes saanud meie tavateadvuses norm. Selline selfide häbistamine tekitab olukorra, kus me mõistame inimesi hukka pelgalt nende kultuuriliste praktikate pärast. Enese pildistaja on selles mudelis haletsusväärne pelgalt selle pärast, et ta neid pilte teeb. Aga kuidas saab üks enese väljenduse viis olla põhimõtteliselt halb? Millal teil viimati piirati luuletuste kirjutamist, muusikavideote vaatamist või SMS-imist, kuna see võib viidata teie moraalselt lõtvadele elukommetele või psühholoogilisele ebastabiilsusele? Miks me siis selfidesse nii hüsteeriliselt suhtume? Lihtsustatult võib siin välja tuua kaks asja. Esimeseks on laiatarbe meedia püüd digiajastul ellu jääda. Selfid annavad võimaluse avaldada asju, mis inimestel alati huvi on pakkunud. Moraalne paanika, mure noorte pärast, inimeste tagumikude pildid. Ja teiseks muutuvad selfide kaudu nähtavaks gruppid, kes on traditsiooniliselt olnud nähtamatud. Noored naised, geid, inimesed, kelle välimus erineb kuidagi ideaalist, mida tarbimisühiskond meile ette näeb. Nii et ärge põdege nii väga nende selfide pärast. Nende tegemine on täitsa okei.